Tere! Ma olen suht üllatunud, et ma siin seisan teie ees. Ma küll lootsin, et siia satub nii palju inimesi, kui oli plenaarsessioonis, aga... Aga vähemasti ma pole graveyard shift, nagu tavaliselt. Keegi on viimane. Nii siis, hakkame otsast peale. Veel poolteist aastat tagasi olin ma säärane õpetaja, kes klassiruumist õpilastega välja ei läinud. Sellepärast, et mind õpetas pedagoogiks Pille Valk, kadunud Pille Valk kahjuks, et tema pedagoogika kese oli see, et õppimine toimub inimeste vahelises interaktsioonis. Ehk siis mina õpin õpilaselt, õpilane õpib minult. Ja kui ma meenutan oma usuteaduskonna aegu, siis õppimine ei toimunud mitte, no mingi formaalne õppimine tõepoolest, ta toimus kuskil auditooriumis. Aga enamasti saime me õppijõududega kokku Roosi tänava üks majas keldris. Jõime kõik koos veini, keegi ei õlut, keegi ei viina, suitsetasime ning arutasime kõik need teemad üksi pulgi läbi, mis olid siis loengutes läbi võetud. Seal toimus minu õppe. Kuid siis ma mõtlesin, et teeks mitte digipöörde, aga mingi pöördepunkt toimus. See on, kui ma otsustasin minna välissemestrile, ma otsusin minna Prantsusmaale. Ja tekis probleem, mis ma teen, annan Tartu Ülikooli lahkumise avalduse sisse. Otsigi teine õpetaja, mind ei huvita. Mõtlesin siis tükk aega ja mõtlesin, et ma üldse ei taha, aga ma vist pean tegema 100% Moodle'i kursuse. Läksin siis Marju Piiri juurde ja ütlesin, et tead, et tegelikult on säärane lugu, et ma olen üsna vastik inimene, et ma üldse ei usu sellesse, aga on vaja teha. See kursus isenesest oli juba 4 või 5 aastat auditoorselt käinud. Struktuur oli olemas, materjalid olemas, aga nad olid kõik niimoodi välja trükkitud ja üliõpilased käsid kohal ja tegid ettekanded ja mina rääkisin. Ja kõik särasime isiksused seal koos klassiruumis, 2 korda 45 minutit kord nädalas. Aga jah, nüüd oli siis seisin fakti ees. Ma pean õpetama oma üliõpilisi Prantsusmaalt. Ja Moodlit ma kartsin ka ja üleüldse kõike ma kartsin. Ma kartsin, ma kustutan interneti ära. Okei, nii hull see asja ei olnud. Ma kartsin, ma kustutan Moodli ära äkki. No, midagi kindlasti lendab metsaamadega. Aga lõppkokkuvõttes oli selle kursuse moodustamine või kokkupanemine niivõrd tohutult lihtne. Ma käisin Marju juures vist ainult 3 korda. Me tegime selle tööprotsessi juppideks. Ainuke asi, mis mind ärritas ja siia maani ärritab, on see, et nad pilluvad seda Moodlit segameni kogu aeg. Mingi uus nupp tekib kuskile. See koht, kus sa oled harjunud, ma ei tea, harjutuse lävendid sättima, see on jälle kuskile ära pandud, ära kaotatud. Ma pean kogu aeg kaevama seal Moodlis, et leida neid asju, mis olid vanasti seal, on nad hoopis teises kohas. Nii siis. Kuidagi see kursus kokku sai pandud. Ja tegelikult, see on mu kõige esimene e-kursus. Ma ei üldse pima, mida ma teen siin laava peal, räägin teile sellest ja pärast lähen vastuvõtule ja olen veel mingi nominent ja täielik müstika minu jaoks. See oli selline kirge näpuharjutus, vajadusest sündinud selline asi. Nii, ja kuna mulle tundus, et tegelikult see mõte on üsna hea, et teate, ma ei pea hommikul riideid selga panema ja minema tipa tapa kuskile loengusse, vaid ma saan näiteks võtta arvuti ja olla pijaamas diivani peal ja vaadata, mis toimub Moodlis. Oi, keegi logis sisse, oi, keegi teeb seda harjutust, oh, kui lahe, eks ole, mis ta mulle nüüd kirjutab. Siis ma mõtlesin, et tegelikult see humanitaaride kursus, näiteks on B22, aga olge selline kurs nagu B21 sügisel ja kevadel on B22. Ma tegin tale sõsarkursuse ka, et tegelikult läbitakse 6 teemat. Keel, kirjandus, haridus ning sellel kevadisel kursusel on siis teemadeks muusika, kunst, ajalugu. Ma üritasin selle kursuse teha sellisena, nagu mulle öeldi, et kiri. Üritasin selle kursuse teha sellisena, nagu mulle meeldiks, hästi struktureeritud,
Nii et ma vaatan sinna peale ja saan aru kohe, mis toimub. Nädalate kaupa, 15 õppenädalat, 16. õppenädalal järele vastamised. Ma olen üsna arange õppejõud, kõike kontrolltöösid, et saab teha ainult 2 korda. Kui üks on tegemata, läbi kukutud, siis on kutubiilu. Kahjuks. Nii ja siit siis, nii, mulle ei meeldi see õun. Näete, siis hakkabki pihta moodul 1 muusika. Siit saab avada näiteks teise nädala materjalid. Heli me vist kuulema ei hakka. Sõnavara ülesanded tegin ma hot potato siis. Laadsin üles PDF ja soovitsin üliõpilastel need kõik ilusti välja printida tühja nendest puudest peasi, et nende inglise keele oskus areneb. Sellepärast, et paperi pealt on ikka, mulle tundub mõnevõrra parem vist lugeda. See on minu isiklik probleem, ma usun. Üliõpilased loevad juba kõik siukse pisikese ekraani pealt. Ma ei tea, kas nad printisid neid välja või printinud. Anno, võib-olla ma muutun jälle, võib-olla selle kursuse järgmine variant, mis kus juures on olemas juba, äkki ma suudan teha siis niimoodi, et juba skriine pealt saab lugeda, et ei ole PDF enam. Nii, miks? Moodul lõpeb testiga. Mõtlesin tükka aega, mida ma teen selle testiga. See on ju tegelikult sõnavara lugemise kuulamise kursus. Seal omadataksegi sõnavara ja õpitakse lugema paremini, kuulama paremini. Et sõnade töö tuleb teha. Ja kuidas ma teen seda sõnade tööd? Paljud vanemad kolleegid mu käest küsisin, aga kuidas sa saad teada, et seal kodus arvutid aga maha ei tee? No ma tükka aega mõtlesin siis ja mõtlesin, et no, ma olen suure kontrollivajadusega inimene. Siis tükka aega mõtlesin, et mida ma teen, kui juku maha teeb. Siis mõtlesin, et ma ei saagi mitte midagi teha. Et klassis jah, ma astun ligi ja haaran natist kinni ja viskan välja ja ütlen, et paha plagieeri ja enam tagasi tule. Aga siis ma üritasin mõelda enda üks asja selgeks ja loovutada nii-öelda kontroll. Panin aja piirangu küll 60, nii-öelda inglise keeles on need itemid, eks ole, ja mitte 60, 30 itemit. Niimoodi eesti keeles, inglise keeles, eesti keeles, inglise keeles, eesti keeles, inglise keeles. Mõtlesin, et panen neile 6 minutit. Oskavad küll kiiresti trükkida. Üks üliõpilane kirjutas tagasi sides, et tema ei jõudnud trükkida. Aga kuulge, kui mina juba jõuan trükkida pikali diivani peal, siis nemad küll jõuavad. See oli tal lihtsalt mingi ettekääne, et läbi kukkuda. Siis enne testile minekut nad pidid võtma osa foorumites. Sellepärast, et noh, Marju ütles mulle, et igagi tuleb nagu panna üliõpilasi omavahel suhtlema. Ma mõtlesin, no mis nad seal arvutis omavahel suhtlevad. Okei, ma teen foorumi siis. Teate, kui hästi foorumid töötasid. Nad läksid päris hulluks seal. Laadisid üles igasuguseid videosid, kui oli muusika teema, näe, mulle meeldib see. Ma panin muidugi neile reeglid, et vähemalt 2 postitust, iga postitus 100-120 sõna pikk. See on see B2 tase natuke madalam, eks ole sõnade arv. Kui neil foorum oli ära arvestatud, siis nad said testile minna. Siis ma mõtlesin, et ma teen neile natukene sellist lõbusat asja ka. Ma ise avastasin enda jaoks Quizleti. Kindlasti teie teate seda, aga minu jaoks aasta aega tagasi kulahe asi. Ma hakkasin prantsuse keele sõnu seal õppima. Ma mõtlesin, et võt, panen üliõpilastele ka Quizleti. Seal saab kuulata hääldust ja õppida õige kirja. Ja tagasi sidest ma sain siis teada üliõpilastel selle, et neile hirmsasti Quizlet meeldis, nad õudselt tahavad mängida. Et oleks veel selliseid keskkondi. Ja niimoodi siin ta lähebki, et struktuur on hästi selge, üliõpilane teab, mida ta iga nädal tegema peab. Või ei pea, mõni võib-olla tegin isema need testid ära, aga teate, nad õpivad endale, mitte minu jaoks. Otsustasin, et see ei ole minu probleem. Ning mida ma saan öelda, mis minu jaoks muutus? Muutus see, et lähme minu kodu. Need on minu e-kursused nüüd. No, ei ole eriti palju küll, eks ole, aga noh. Aga siiski, võrreldes eelmise aastaga samal ajal, et mul ei ole veel kursust välja kuulutatudki, kui ma juba ütlen Marjule, et kuule, kas sa saaksid Moodlisse põhja luua, et mul ei ole koodi veel, aga ma tahaks juba teha sinna midagi.
siis eelmisel kevadel oli see hirmus õudne gripp, kus inimesed olid 41-graadise palavikuga maas, Tartus küll vähemasti. Ma abikaasa olin ja mina olin. Ja, aga loengud ju käivad ju. Ma tundsin, et ma kan haigeks jääma, et mul vist nüüd 2 tundi on, enne kui ma täitsa pikali olen. Võtsin arvuti kätte ja tegin hästi kiiresti usuteaduste erialakeelele foorumid. Ja siis läks pilt eest ära 3 päevaks. Aga nemad tegid seal oma asju, mutkui. Pärast läksin tagasi ja vaatasin, okei, töö on käinud. Seminarid pole põhimõtteliselt ära jäänud. Ja siis ma sain aru, et jah, asjal on iva. Kuigi ma siiski nagu ei taandu oma põhimõttest, et siiski õppimine on näost näkku interaktsioon. Aga vahete vahel võib sellega ka seal tegeleda, eks ole? Ja muuses see aeg ei käi seal. Ma ei tea, kui palju ma veel rääkida võin või olema liiga palju rääkinud. Seda midagi tarka veel öelda lõpuks. Ma vaatan, võib-olla ma järgmisel aastal esitan siis sõsarkursuse ka kvaliteedimärgile. Siis ma akadeemilise inglise keele kirjutamise kursus on mul ka veel. Et selle võiks kahju esitada. Ma mõtlen veel, eks ma esitan nagu iga aasta ühe või järgmine aasta mitu. Ma vaatan. Ühe kaupa. Ainult ühe kaupa või? Ai, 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 ai. Ei, mina tahan lihtsalt 2 kvaliteedimärki. Et see need aukirjad mind eriti juvid. Ma tahan, et mul oleks kvaliteedimärk, et üliõpilane tuleb vaata. Oh, kvaliteet. Nii, küsimusi. Kas saalis olijatel on ka küsimusi sellele toredale ettekandele? Jaanele annan sõna. Nüüd te olete igavesti hulka palju vahendeid ära kasutanud ja nendele oma kursuses kohale leidnud. Millest te puudu tunnete? Mis võiks veel mingi vahend olla, millega saaks oma kursust veel paremaks teha? Ma millegipärast arvan, et kõik need vahendid on olemas kuskil. Aga ma lõsada neid liilu olja, et ma ei tea, kust kohas neid otsida. Ja. Ma olen mõelnud, et kõikpealt ma tahaksin, järgmine samm minu jaoks on see, et ma paneks oma näo ja hääle sinna, et nad näeksid ka, et on keegi seal siuke. Et mitte mingisugune abstraktne tegelane kuskilt internetist ütleb, et tehke see üles on. Ja järgmine samm, sellest järgmine samm oleks see, et üliõpilased, millegipärast mul on säärane tunne jällegi, et oi, nad ei viitsi või et nad ei oska, mõned ei oskagi, eks ole, et nad ei oska panna heli ja pilti kokku, eks ole, aga millegipärast ma arvan, et see on väga loll aru saam. Nüüd ma jälle peegeldan mingisugused oma tundeid üliõpilastele. Neid vahendeid on väga palju, et ma olen mõningastel koolitustel käinud ja siis mul mõte kogu aeg liigub, et kuidas ma saaksin seda integreerida sinna Moodle keskkonda niimoodi, et seal poleks kogu aeg ainult selline tuupimine ja õppimine, vaid et seal oleks ka, no nagu kui isle, et lõpus jube lahe sõnad lendavad, saab klõpsida, eks ole. Aga jah, see on selline pikemajalisem protsess, kuidas neid vahendeid leida.